Appointment diya cúru goijjé de honné forisoya. Iín noiya maincóre card faibolla appointment diyé de. UNHCR or torfóttu appointment dileyó Rohingya koumor bodkismoti, no zibáre appointment yián diyé de asé, íbar házot aiyér, no ibá yiánor zibá niki original malik asé, íbar háñsiyó no foóñse. Hás gorí ibá yiánor mamala ki óiye de, tuáñra tó fisór mazé matáre dhebalot mara no foré hon video re gura fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Faille video are beci beci share goriba, appointment yián zar hañsé diyé de asé, tar hañsé foóñse fán bái enol. Mamala ki óiye de hoddé hoilé añí kessú hotá hoibar age, ziyán niki appointment dahái de asé yián zar hañsé aiccé bái, íbar torfóttu ki hoiyé de só uggúa amanotdar bái, Rohingya bái, íbar torfóttu ki hoiyé de appointment yiánor babote onora age fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hár de ahédin ekkán internet sim kinní, mane, añára asóle fakka gorí di medicine ekkán kinní, ar ekkán appointment or message aiccé. Yián ki añár aiccé de naki oinno zone, mane, register gorar somot nombor ibá use goijjé, ítarar aiccé de hone hobo. Ar zodi nombor ibá use gorí ore hone ki register goijjé de hoilé montor, mane, manúic ibáre keéngori haibar mane ekka mane foramorco diba deri. Mane, añí notun asóle manúic, añí kintu register gorar somot nombor ibá use no gorí, internet sim kinní de ere, añár sim yián aiccé, nombor ibá loi sim yián aiccé, internet sim yián mari diye. Héde sim yián mari añár ere appointment message ekkán aiccé. Naki yián añálla aiccé de naki sim yián use gorí, sim yián nombor ze use gorí ore register goijjé, ibár aiccé de hone hoi no farir. Ar mane, bái, ekdom fúnne ore kessú juab dibo buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar appointment message aiccé de 27 tarikká, ar hédin check no gorí, message de ki gorí ar check no gorí. Ar ze gorí ar check gorí থাকতে appointment message ekkán aiccé. Kintu yián sim yián, sim yián nombor añí register gorar somot use no gorí. Ar appointment or date diyé de, date ó táke aibó 11 tarik, 3 mac, 2025. Ekka fúni ore toratori juab dibo buli acá gorí. Bái, enol onora buzí faijjó buli acá gorir. Toi onorar kessú añí onora buzí faribálla buli arekka gorí clear gorí di. Ede ze uggúa báiyor hotá fúinno de asé, bái, ibá ekkán internet or sim kinné, Takasum sim ziín asé iín eriya, buijjó né? Sim yián kini baade bái, ibáye ibár mobailor mazé sim card yián golai diyé internet estemal goríbolla Takasum sim uá. Toi golai diyar ar íbar mobailor mazé aijjattu sátta dui sátta age, 10 din anik age, February macor 27 tarikor din appointment de feçáiye UNHCR ottu. Appointment de feçáiye de ki appointment hoódde hoilé yián, ziín niki noiya maincóre appointment de de asé, appointment yián diyé de. Card bodolibar appointment ziín asé, iín no, buijjó né? Yáni noiya takkara manúic ókkole card no fade endilla maincóre UNHCR or registration department zibá asé, íbar torfóttu. Yáni appointment yiánor mazé leikké de e motafe soledde March macor eriya 3 macor 11 tarik 2025, buijjó né? Endilla din óilde 11 tarikor din binna 8 baze zaibolla en hoiyóre appointment yián diyé de. Te lekin bái, ibáye fai baade, ibáye añáre hoódde, "Há sáb, yián añí de sim card yar age estemal no gorí, añí noiya goijjí de. Ar añí yiánor mazé register goríbar somot yó, nombor ibá hono añí no diyé, oinno zone diyé de." Te hísafe appointment nan, ze bái íbar hañsé foóñsce de asé, fa foitto de asé, íbar hañsé no za, añár hañsé foóñsce. Te faille tuñí social media mazé elan goríyore, bái íbar hañsé foóñsa fán gorí one yián ekka goríyore zanai do, en hoiyóre hoiyóba. Te hás gorí bái, enol onora e hotáganottu buzó de ki, te sim card yiánore yar age añárar ze hono Rohingya bái ende estemal goijjé de óit fare, yiánor mazé register goríbar somot Takasum nombor ibá diyé, te internet furai giyé goi, yáto mobail simot ze hono becom ói giyé goi, félai de félaiye, lekin yiánor mazé nombor ibá diyé. Te yiánottu Takasum nombor ibár mazé ki de feçáiye de yián, appointment ibá de feçáiye de. Buijjó né? Oinno koume hono yiánor card estemal no goré. Te hísafe añárar Rohingya koumor bútore hono uggúa báiye zodi, mani, yián lage den hoddé hoilé yar age Takasum estemal goijjé de, moóci ibáre añí nombor hoóir. Buijjó né? Zibá niki, SMS yián aiccé de asé, nombor ibár babute añí hoóidde, buijjó né? 0182577211 nombor ibár mazé aiccé de. Te hás gorí nombor, appointment yián faibolla buli óre onora personally contact gorí ai faribá, ziyán niki original appointment hagos asé yiánore faibolla. Lekin onora yián no goríba de ki, hono ki yián social media mazé fúni baade hóde yián loiyóre hóde añí yiánor mazé zaiyum, añí card loibolla kucíc gorim, en hoiyóre no faribá saiyó. Te yíanor mazé 11 taríkor din biínna 8 baze zibá orijinal malik asé dé asé, íbaré diyé dé, tuñí zodi honóggua zodi fraud ai goittó gó, sódden hoddé hoilé yián loi estemal gorí nofaribá, sai kiyólla. Yíane hoi fare dé ki, 11 taríkor din biínna hon hon maincé faibó dé appointment, card hone hone faibó dé, ítarattú already list ókkol leikká asé. Buijjó né? Tuñí habos yián loi zodi screenshot mari zodden hoddé hoiléyo, yíanor mazé góli baiccó, tuáñttú hámaká fusár goríbo, tor nam ki nam, tor bafor nam ki nam, tor boc hodún. Buijjó né? E thaimor mazé zodi tuñí ar dhoilla hoddén hoilé noóibo. Ar appointment yián ki maiyafuaindóre diyé, ki morotfuaindóre diyé. Buijjó né? Sirif Allahu alam, Allah zane dé. Lekin zibá orijinal malik asé dé asé, yar age UNHCR or mazé tuñí takasum nombor loi zodi register goijjó dén hoddé hoilé, yáto orijinal nombor loi estemal goijjó dén hoilé, zibá niki añí foila nombor hoiyí dé asé, last tik 7211. Buijjó né? Te nombor íbar mazé zodi tuñí estemal goijjó dén hoilé, tuñí personally contact gorí ai faribá, tuáñre orijinal gán diya zaibo. Lekin honikka yián loi dúka goríbolla kucíc nogoríba. Te yar baade entú ekkán hotá saf gorí buzá zadde ki, UNHCR or torfóttu noya card no fade manúic ókkolóre appointment diya cúru goijjé dé dahá zar saf gorí óre, yar age fúna no za. Lekin habos yiánottú buzá zadde ki, te eçé zibá niki appointment diyé dé asé, yíanottú zibá niki uggúa nombor asé dé asé, íbattú diyé dé hon nombor íba yó añí saiyí dé asé appointment, sóiyi nomborottú, orijinal UNHCR or nomborottú de faraiyé dé message yián, buijjó niya? Toi onoráttu yá ekkán hotá kiyal gorá foribó dé ki, onorá appointment faibolla bóliyóre yíanottú hámica tuáñrár SIM card ore baade email or ID re kiyal goríba, honó appointment de faraiyé né tuáñrár eçé. Yar baade dusára hotá óilde mobile or nombor zibá asé dé asé, íba takasum estemal nogoríba, buijjó niya? Takasum estemal goijjó dén hoddé hoilé yar age tuñí tuáñttú reference nombor asé dén hoddé hoilé, furannúa félai diyóre takasum zibá niki azi giyé goi dé asé, íbar zaga mazé noya nombor zibá asé dé asé, íba zotfot yíanor mazé de feçó, táke tuáñr hañsé appointment foóñse fán. Yá só ze bái íbar hañsé diyé dé asé, no bái íbar hazot aiyér, no zibá niki orijinal malik asé dé asé, no íbar hazot aiyér. Kiyólla? Íbaye takasum estemal gorí SIM card tán félai de félaiyé, te bái íbaye noya SIM card kine dé eçé, íbar hañsé appointment nan aiccé, no íbar hazot aiccé, no íbar hazot aiccé. Étolla bóliyóre bái, enol faille video re bec bec gorí share goríba, orijinal malik zibá asé íbar hañsé foóñse fán. Toi íbattú zodi orijinal malik zibá asé, íbaye zodi video íba luwat faiyé dén hoddé hoilé, añár hañsé contact gorí ai faribá, añár mobile nombor añí hoir. Añár loi contact gorónor tuáñre zibá niki orijinal báiye hotá hoiyé dé asé, bái íbar hañsé contact gorí zai faribá sidá. Háli onorá honikka dúka dibolla bóliyóre kucíc nogoríba, bái íba amanot dár dé tálla bóli íbaye tuáñrár hañsé foóñse fán foijjonto reference nombor uggúa de faraibólla bóliyóre kucíc goijjé. Ar nombor ó hoi aiccé, te honikka dúka dibolla kucíc nogoríba, zibá orijinal malik asé dé asé, sóiyi sóiyi yar age estemal goijjó dén hoilé, tuñí sabut dahái faró dén hoilé bái íbar hañsé contact gorí zai faribá WhatsApp ottú, bái íbaye tuáñre orijinal screenshot ó diyaré aibó, lekin tuáñttú sabut dahá foribó tuñí yar age estemal goijjó dé yían nombor íbare. Buijjó niya? Toi honikka zodi yían loi dúka goittó sódden hoilé yíanottú no golli nofaribá saiyó. Buijjó niya? Kiyólla nofaribá dé? Zibá orijinal malik asé dé asé, íbar nam already 11 taríkor din appointment mani card faibó dé endilla maincór bafor nam adde, nizor nam, boc hodún, ítarar list or mazé asé. Tuñí eçé orijinal malikor nam óilde halaiya, tuñí zodi dólaiya de lailla zaiyóre zodi card maitó sódden hoilé nofaibá. Hári cúkuriya, assalamu alaikum.